Shaman kong sa kamian kong sila kakak kong sila wala chong ako kay hama ko pangay tumita sa kulunang ay siya lawa do si yu sa sang hao di simbong do maupan man mapariya mga ipang ati tanda kamua simbong am do pungsuta na ako masang kwang putin tay wo kwan sang ay pangaro tan su jir jirang ya kwang putin tay man mapawa ya kong suyo dani padkatam dani kumis ni pidi ano si fu do ilaw dayan ak misu na pito to nuri nuk masang jir jirang nuk masang yun sumingan am si jay kwan ay mime suyo mamirang jir jirang am满天星让我安息息，来本息息让我们上啊广播电台录，帮助大家长大。我晚上啊，我们说的你别跟跟我们星让我到录基金会呀，那是112年的，让俺们明朝让我们说啊，那等把说啊，我们说嘛个，那把读我们说那个500万，我们上啊就别让俺们，那等读我们上啊，我们就别管他们。但那是结婚上，我们说结婚读我们上啊个。Kau masangan jadi pem, dan apa kau anda dengan masangan cucau nu kau puten thayan. Mana ini saya awam apa untuk masangan kau puten thaya tahu dukung sam. Uk masangan jadi pem, mikmu ya ti yara kau anak masangan iok mifare ya kanu ya ti yara dengan masangan jadi pem rewu dah panjen panya do tahuan do duduk saya so kasih dong dah siram kapi king king dan ya dok masangan jadi pedurangan.下面是接任干的国家通讯委员会的 NCC 的本机务财团法人的广播电台的彭书达虽然你也没上来没说的你比君主你让没说你的皮囊把这负担的保持是马不那个500万的你的皮的囊但是我们上来的财团法人的家法的干我们那些人没说没君主说我们上来的皮的囊把这负担的囊囊囊没说karwan na dangan wak meso na kalfutan nuk masanga tsongga no 50% karwan nuk masanga nyerpidangam dan siji dangan na tauk masanga malapi chisao na dangan nuk masanga chitao no nangan dan yin si rao yam yapaku nuk masanga kwamputin thay dupung sam kano langa wunjau ti chinghuyam reka krapa si rao tawa ak meso medung si rame kinging nira ruk masanga makana tan nyerpian当初我们电台设立的时候是500万的捐助资金，那我们的财务方面就必须要在这500万捐助资金以上，那所以这是基本上就是这个捐助资金设立的这个基金就不能动之道。那因为我们所有的营运经费都是靠募款，还有我们的申请案子，因为公部门补助，那所以完全没有一些营运的收入。在申请换照的时候，因为它是3年换照一次嘛。那所以在申请当中发现我们的财务报表有一些需要补足的地方，蓝恩电台我们不能没有你，这是我们现在最急切的，希望大家能够伸出援手。Mana sih orang yang pengguna nama NCC nama depanji dua kemas makan dua kawan payen do ibai isuanianan kemasu pada hutan dandang wu bai wan dangai magnet pedang nyerpian am tanu sih jeda pada hutan dan apa keluar dok masanga rin sih cicau dan no kuang poten terus pungsutan namu kaku apa kata ngai setiap kawan miaru ya umam berdok masanga pangurutan suci jen dangai rajuayam mana sih kalian terus pungsutan ti ya biar yak mea pangapringar sumi kamera dayana ciri ciri dok pungsukan dan要这个东西一定要留起来，你不留的话，你后面搞不好有些小孩子也不懂，因为有些会讲一些当地的方言母语，所以小孩子可能会间接学到这些语言。农改民国85年，我改你们被成立的苏门水下广播电台的帮助大家，麦克登巴乌亚，你们嘛吧，你别的安达努西胡的当啊，那你。Pito tuan nuk masang a ciri ciri nuk mesuai yun cumi nga kuang putin tayan. Tau kuman sang ada pangayin dam dak mida pa butun duk mesuai radio ya. Ak menjai pa kamera sya nuk mesuai malapaya mira. Cira kilian taru pung susuk masang a ciri ciri ng tado. Iya taru dangan manyi sya ulang ngun cawa cicin kuyam. Uk mana sang aya makan yang tarwa nyerpayam. Daika kerapa sira kilian temar wadu du du ayan wak mesu sumidung siram. Making king nyeraduk masang a nyerpi du kuang putin tayan. Fagadam pengi.